Өзге қыздар секілді сүйген жігітіне тұрмысқа шығуды армандап жүрген Акшараның жоспарын ата-анасы бір күнде өзгертіп жібереді. Оны өмірінде көрмеген жанға күйеуге береді. Оқиғаның қызығы танымайтын адаммен бір шаңырақта ғұмыр кешуден басталады. Мен оқуымды жақсы аяқтадым. Қыздар ұнататын қызғылт түстей қызықты уақыт зуылдап барады. Қазір дыбыстау бөлімінде жұмыс қызу жалғасып жатыр. Олай болса, Астана телеарнасы қосулы болсын. Келім бақыты. Бүгін 19:00-де Астана телеарнасында. Жаңа келінді көруге дайынсыздар ма?